Jika anak kita mengalami demam, flu dan batuk, cobalah dengan menggunakan ramuan herbal alami yang satu ini yang sudah sejak lama orang tua zaman dulu itu menggunakannya untuk mengatasi hal tersebut. Insya Allah ini dijamin ampuh, silahkan untuk mencobanya. Bahannya hanya 3 saja. Yang pertama adalah bawang putih, yang keduanya minyak tawon, yang ketiganya minyak kayu putih. Caranya, ambil 3 siung bawang putih, kemudian dibakar lalu dihaluskan. Setelah itu tambahkan setengah sendok makan minyak tawon, juga setengah sendok makan minyak kayu putih. Aduk sampai tercampur, kemudian aplikasikan ke punggung belakang anak sampai rata dan perutnya juga telapak kakinya.